Assalamualaikum orang-orang hebat yang lagi berjuang di Ramadan tahun ini. Gimana? Rasanya beda ya? Ada yang lagi berjuang lawan rasa sepi, ada yang lagi mati-matian memperbaiki diri, atau mungkin ada yang lagi nahan rindu sama seseorang yang udah gak bisa ditemui lagi. Memang gak mudah buat pura-pura kuat padahal hati lagi capek-capeknya. Kadang lucu ya, manusia itu sibuk kelihatan bahagia di depan sesama, padahal tiap malam tak jarang air matanya berlinang. Jadi buat siapapun yang lagi ngerasa berat hari ini, semangat ya, kamu gak sendirian.